Para calon anggota legislatif majanten patut nganutin prasarat sané kamedalang KPU, sakadi luput saking narkoba wiadin prakara hukum. Antuk punika, soang-soang partai politik patut ngunggahang calon legislatif sané nganutin prasarat punika. Prasarat saking KPU mapaiketan ring calon anggota legislatif sané jagi macentok ring pileg sané jagi rauh, majanten patut dados uratian samian partai politik. Sakadi sané kabaosang Ketua DPD Golkar Badung Wayan Muntra. Ring Partai Golkar Badung, samian caleg saking Golkar Badung sampun nagingin prasarat sané kamedalang KPU saking 40 calon anggota legislatif Partai Golkar sané jagi macentok ring DPRD Kabupaten Badung, samian sampun nagingin prasarat, sasampun luput saking narkoba wiadin prakara hukum. Di mana dalam proses pencalegan sampai di ADCT itu bisa dikawal, diawasi dengan baik sehingga Partai Golkar Badung clear dan bersih dari apa yang menjadi syarat yang telah ditetapkan oleh KPU, terutama mengenai narkoba dan juga yang terindikasi ada pidana demikian. Jadi semua kita clear. Nah, oleh karena itu, jadi tentu sekarang setelah ditetapkan dia menjadi DCT, jadi waktunya sekarang mengambil hati masyarakat, mengambil peran di masyarakat hingga mendapat perhatian dan dipilih oleh masyarakat Badung tentunya dari dapil yang telah diputuskan dan ditetapkan tersebut. Krama taler kaélingang mangda sayuwakti uning ring paletan-paletan politik sané patut kalaksanayang rikalaning ngicén suara antuk setata nyaga katreptian pamargin demokrasi. Bayudi, Bali TV.